Nyob zoo, no yog Thaj Maum Foom Lauj, kuv xav tuaj ntsib nej dua tham txog txoj kev noj qab haus huv. Yav tas los no kuv piav txog me ntsis ntawm txoj kev hais tias puas tsuaj txog li xws li mob plawv. Nrog nej tham me ntsis txog hais tias seb noj puas tau roj los yog noj puas tau piam thaj los yog noj puas tau ntsev. Hnub no kuv xav piav meej me ntsis txog roj, rau qhov tias roj yog qhov tseem ceeb. Yog vim li cas thiaj hais tau li ntawd? Rau qhov hais tias yog nej mob plawv es pais txog pem hoo maum, es yog lawv kho nej lub plawv lawm no ces txawm li cas los nej yuav los tsev nrog ib lub tshuaj hu hais tias statin. Lub tshuaj txiav roj na, mas lub tshuaj ntawd tag nrho cov thaj maum pom zoo hais tias lub tshuaj ntawd ib lub tshuaj tseem ceeb. Lub tshuaj ntawd nws ua hauj lwm nyob rau nej daim siab, txheem kom nej daim siab txhob ua tau roj. Mas yog vim hais tias lawv ntseeg tau hais tias koj cov roj, cov no mas hais cov roj me, Amelikas los hu tias LDL, lawv hu tias roj phem los bad cholesterol. Yam no lawv ntseeg tau hais tias nws yuav txhaws tau koj txoj hlab ntsha. Ces yog hais tias lawv muab lub tshuaj no es txiav koj cov roj kom qis no ces txoj kev xav yuav tsum piav, yuav tsum hais tau hais tias koj cov roj tsis txheem koj txoj hlab plawv lawm ces koj yuav zoo rov qab. Li ntawd puas yog tseeb? Yav tom ntej no kuv mam qhia nej me ntsis, tab sis kuv xav qhia nej txog me ntsis yog ua li cas nej noj puas tau roj. Yog nej tham hais tias roj na, no mas Amelikas muaj ntsis muab ob lo lus faib coj los ua ob lo. Ib lo yog cholesterol, ib lo yog fat. Ob lo lus no yog li cas thiaj tseeb tiag? Yog peb yuav tham na, mas cholesterol thiab fat na, no ces peb siv tau cov lus ntawd na ib yam nkaus. Tiam sis nyob rau lub cev na, yog thaum koj noj roj lawm na, thaum nws dhau koj daim siab no ces koj daim siab muab cov roj no tig ua cholesterol, mas nws mam li khiav mus thoob koj lub cev os. Mas roj, mas rau peb cov thaj maum thiab txoj kev kawm mas tseem ceeb heev rau txoj sia. Yog lub cev tsis muaj roj na, no ces lub cev puas tsuaj ntau yam. Qhov puas tsuaj ntawd na, mas nws yog yam tsis txaus ntseeg, rau qhov tias roj ua tau, ib, koj roj ua tau koj lub cev tag nrho, roj ua tau koj lub hlwb, ua tau koj lub qhov muag, ua tau koj lub cev ntag ntsug ib puas tsav yam. Yog roj tseem ceeb ua luaj ne, es ua li cas cov thaj maum thiab txoj kev kho mob thiaj li yuav qhia nej hais tias txhob noj roj ntau? Qhov tseeb na, mas nws tsis yog tias nej noj tsis tau roj. Yog yam roj twg nej thiaj noj tau, yam twg nej thiaj noj tsis tau. Mas thaum muab cov roj coj los faib na, mas nws muaj, roj no muaj ob co roj. Ib co yog roj khov na, cov ntawd mas Amelikas muab hu tias saturated fat. Saturated fat no ces xws li rau peb cov Hmoob na, mas nws muaj ntsis yog li roj nyuj roj npuas, los yog roj qaib los yog roj tsiaj. Thaum nej muab tso hauv room temperature los yog tso hauv, ib yam li tias nej cia li tso saum rooj xwb na, no ces cov roj nws khov ntseeg nkaws na, zoo li roj, mas cov ntawd peb hu tias saturated fat. Ib co na, mas nws yog unsaturated fat. Yam ntawd na, mas nws yog cov roj uas kua nyob room temperature, los yog tias nej muab txawb tso saum rooj na, no ces cov roj ntawd nws ua kua lawm. Yam roj ntawd na, mas nej yuav tsum paub hais tias qee yam nej noj tsis tau. Mas yam unsaturated fat na, yog yam roj ua kua, nws muaj ob yam. Ib yam lawv hu tias monosaturated, ib yam lawv polysaturated. Yog kuv to taub tias Amelikas cov npe no na, rau cov roj no muaj ntsis nyuaj rau tib neeg. Tab sis qhov tseeb tiag na, Mas txoj kev kawm tsuas qhia hais tias nej noj tau ib yam roj xwb. Yam roj nej noj tau ne monosaturated, mas muaj ob cov roj ntawd yog muaj ob yam xwb os, uas nej thiaj noj tau na. Mas ib yam yog canola oil los ib yam yog olive oil. Muaj ob yam roj no nej thiaj noj tau. Yog nej noj vegetable oil los lawv muaj ntsis muab lo lus tias cov roj zaub na, yam no na, nws kuj zoo noj thiab tab sis nws tsis tshua zoo rau lub cev. Qhov nws tsis zoo na, mas yog vim hais tias cov roj thaum lub cev nkag rau lub cev lawm, nws yuav faib tau ua ob yam. Mas ob qho ntawd nyob hauv cov roj na, ib yog omega 3, qhov thib ob yog omega 6. Tiag tiag na, mas peb noj tau cov roj, cov roj ua tau lub cev ciaj no mas omega 3 thiab omega 6 yog koj muab qhov ratio. Qhov ratio no mas yog mas koj muab ib yam li tias koj muab divide los yog koj muab coj los sib piv na, mas nws yuav tsum ib tau ib feem os. Tab sis qhov lawv xoom xais hais tias cov roj tsis zoo mas tam sim no na, tus omega 3 rau tus omega 6 qhov ratio yog 1 rau 15 rau 1 rau 20. Mas omega 3 na nws ua tau lub cev ciaj, nws ua tau lub cev tsis kub. Omega 6 na, mas nws ua tau koj lub cev kom koj lub cev kub thiab koj lub cev huam. Qhov ntawd na, mas lawv xoom xais thiab lawv xav hais tias tej zaum qhov ntawd nws muaj teeb meem rau cov tib neeg mob plawv los yog ua tau tib neeg mob plawv los yog mob stroke. Txoj kev roj yeej yog ib txoj kev tseem ceeb. Hmoob ib txwm hais tias roj ntshav, nws tsis yog ntshav xwb os, Hmoob yeej hais tias roj ntshav. Mas roj na, nws yeej tseem ceeb hauv koj cov ntshav npaum li koj cov ntshav. Yog li ntawd na, mas yog peb yuav noj khoom dab tsi muaj roj nyob hauv lawm, peb yuav tsum xyuas kom meej, es peb thiaj li noj tau cov roj pab tau peb lub cev. Tsis txhob noj yam roj uas txo tau nej txoj sia. Qhov ntawd, tom ntej no mus kuv mam li piav seb puas meej me ntsis rau nej hais tias yog li cas ntxiv. Nws tshuav ntsev thiab nws tshuav suab thaj, los yog nws tshuav yam ua tau suab thaj peb hu tias carbohydrate. Tom ntej no mus, yog nej thov nej raws kuv, kuv yuav tham ntxiv txog yam ntawd. Zoo siab peb sib ntsib lwm zaus, ua tsaug.